Goko ni kwa Kikuyu podcast muthenya wa umuthi kana waine wa umuthi Rigathi wa Gachagua ekoria mwena wa Murang'a na Rigiji ekoria mwena wa Murang'a niaria uhoro wa Irungu Kang'ata kuga nati ndakarugama na UDA mwaka wa 2027 na Rigiji nionekana emukenu niundu wa itua riria mundu ugwitwo Irungu Kang'ata aroire. So ekoria aroria andu a Murang'a atiriri Rigathi wa Gachagua ati Irungu Kang'ata angiuga kana angiarugama na kiama kia UDA ni mungikana muthura andu makaugaca. Rigathi wa Gachagua akauga atiriri ati onokorwo Irungu Kang'ata ni aruta wira angikorwo ni angikana rugama na UDA kwina uhotekeku munene muno ni angikana gwa thiini wa githurano kia mwaka wa 27 ta governor. So Rigiji is very happy ni react no horosho na appreciate uria Irungu Kang'ata aumire UDA na from uria Rigathi wa Gachagua araria from my point of view arona ni ageria kuonania Irungu Kang'ata ahota ku join DCP. Uria aria ndirona nitarona ni akamweneni ati Irungu Kang'ata ahota ku join DCP. Video ni ndira kumukira Rigathi wa Gachagua niria uhoro wa kuria Olkarao kwina maundu ahithuria maria marenda gwikwo ni thirikari no besides ifade thiini wa nomination kwa tugathi regime ino kwina mabango ifangite itari miega kanini kega onake ni aritie ni ukwende murehe maundu macio mothe ndimwire uria andu acio maugite. Thank you so much. Ale mwira ya Kikuyu podcast. I call you to subscribe. Kindly subscribe. Na godo hinya notification button kandi hinya nigetha ndeka content yoyo the area wako uyobera kumena ama vina beko ni support. Asanteni sana. Na mwira ya Kikuyu podcast, nyinyi ni watu wa nguvu sana. Ngai wa matuini amathime. Ino video ya Rigathi wa Gachagua ekoria mwena wa Kandara Murang'a akirihora Irungu Kang'ata. Guys, ucio ni Rigiji akireact oro wa Irungu Kang'ata na konekana appreciate itua ria Irungu Kang'ata kuma thiini wa UDA guka mwena wa kana ndari auga ni mwena uriko but ni mahint ahota guka mwena wa DCP. Oho guka mwena mwirite horo Olkarao uria Rigathi wa Gachagua auga mundu gwitwo kanini kega auga atiriri kana post no auga mass exodus loading amanisha atiriri koya kwa UDA andu ni aingi mekuma yetu macho tu like tweterere tuone maybe in the next few weeks ahead, in the next few months andu aingi megukoro makiruta igetha tisi mundu akona mwaka umwe umite kiama-ini kia UDA tugikinya githurano andu makoma riganirwo wari UDA. Now Rigathi wa Gachagua niaria uhoro wa kuria Olkarao ni ahoya andu a Olkarao uhoro wa kwendia IDs matigana naguo troguo tu thiini wa nominations iria cirekwo Karao. Rigathi wa Gachagua arauga atiriri ati thirikari ino iho ni mageretie gutwiria muno kuria maratathi ma DCP maracabithirio ma nomination ati the main aim ni riri ni moe maratathi macio mathie mate kuria Olkarao kana mathie marekie kuria Olkarao igetha andu mone atiriri ati nomination icio ni ta ciyitwo mathi makirekagia ati hi ni mundu fulani monekane atiriri ati nomination icio ni ta ciyitwo ati iyo niyo aim yao wetha kuri macabi maratathi ma DCP
macabithirio no Rigiji arauga atiriri gutire mundu ungi uwi kuria maratathi macio ma DCP macabithirio ati we Rigiji mwenyewe nowe tu aramenya kuria macabithirio torauguo tu akauga auga atiriri ati ona ena security maratathi macio mena security features, that is ona ya magithi maprint maratathi make iratathi riu rina features cikuonania iratathi rihuthiritwo ni regime ino ni iratathi fake na riri ria Rigiji ni iratathi original. Auga rina security features iria mekirite ni undu wa nominations cia kuria mwena wa Olkalau iria cika happen muthenya wa Saturday, nominations cia DCP egetha kumania na hau campaign ciambiririe. So kwina scheme iyo ati aguthi gucabithia maratathi and so on and so forth. No Rigiji augite ye mwenyewe ni aramenya ati no mamuragire no mamuragire ati ye mwenyewe tu no aramenya. In fact ona andu ake arathiene nao gutire mundu uwi, ye mwenyewe tu ni anajua. Na by the way thiri ikorwo ya mundu umwe, thiri ungithi onengere andu aku kana andu aria mwe nao ndwamenya kana acio we nao ni wacariti, tondu na thiini wa DCP thaa ici gutingia mucariti kila handu thiini wa kiama giothe kwina wacariti. So ni wega eko security yake aria horo wa andu akuria Olkalau, horo wa kwedia ibande na kania andu acio. Now uhoro uyu wa Irungu Kang'ata ende wega tienda wega uria njui ni ati join DCP nikidauga aka join DCP. Wanasiasa ayothe me thiini wa Mount Kenya region ni mamenya Gachagua is a powerhouse. They know very well Gachagua is very lethal. Guoka ni gwika campaign na guoka ati no abia kubisha nake gisiasa ni ukonina tondu angiko ni hotete kunina Ruto Rigiji eja wa thirikari ni hotete kunina Ruto na kanina popularity yake ona gwake Ruto akamenwo ni undu wa Rigiji oyo mundu no muthakire. So from my point of view and from where I sit, Irungu Kang'ata will definitely join DCP. Dagethie Jubilee na jikokota. And if he makes the decision kwenda Jubilee, also Rigiji no akarugamia mundu wa DCP. Remember Mount Kenya region kwina wave ino ya DCP. That wave is very strong. Na kwaja wave iyo eko emo strong. DCP ahotana yetikia Olkalau. Kwa Olkalau DCP ahotana. DCP egokorwo very strong. And by the way, adu kona luigi muno mekwamba gwetera by election cia Olkalau egetha ru mabie kana mabi konania mwerekera ule mekwa gisiasa. But let me tell you guys kare mwere DCP anahotana, Rigiji anahotana, ako a powerhouse. Already he is a powerhouse. No ahotana Olkalau. Mount Kenya, entire Mount Kenya region, it will be painted green. On a Jubilee, they are panicking. They are panicking because Gachagua ahotana, the entire Mount Kenya region, it will be green. DCP. Anyway guys, let's wait and see. Tuone vile mambo itakuwa. One go ikarete kisiasa ugo niguo kuri mashino maundu marakunuka. Thank you gamatira marathime. Guys, it is what it is. Kwani iko nini? Thank you. God bless you.